hommikust. Või õhtust või lõunast või. Mu käes on üks päris huvitav auto. See auto tuli Rootsis treileriga. Rootsi kliendi oma. Ja mureks on see, et auto ei tööta normaalselt. On käinud mitmes tuuning ettevõttes seadistamas ja ikka pole abi saanud. Siia peale on pandud kompressor. Ja väidetavalt on siin mingi 600 pluss hobujõudu. Aga kui te kuulete, ta väga hästi ei käi ja väidetavalt siis enam-vähem töötab ta siis, kui on külmkäivitusresiimis. Aga ma võtan ta ette, login, mõõdan tünos ja vaatan, mis tal üldse häda on. Nii et siis vaatame koos, kas saame korda või saa. Tundi istun siin majas autos. Kirjutan, vaatan, testin. Ventilaatorit tööle ei lähe, vesi keeb. Vaatan mootori juhtajust. Päris tore seade oli. Ventikad ei pidanudki tööle minema. Muutsin selle ära. Ventikad ikka tööle ei lähe. Ei lähe kliimalt, ei lähe niisama, ei lähe temperatuurist. Põhimõtteliselt panen korra käima, kaks korda kaasi ja juba pean jahutama. Kapott on üleval. Ja nüüd tuleb välja, et täna jääb siis tüno ära. Ja auto läheb Tõnisele, las siis hakkab juhmeid kontrollima ja testima. Põhimõtteliselt niimoodi me elamegi. Auto tuleb tünasse, aga tünatuda ei saa. Paneme siis jälle uue aja, millal iganes see on ja nii kaua sinna ei lähe, kui viga on leitud. Nii et vaatame siis mõne aja pärast uuesti, kuidas mul on läinud. Noh, tagasi. Tõnn pani uue venti. Näed, uus vägev ventilaator on siin all. Auto jahutab, kuumaks ei lähe, olen saanud aga siin testida ja sõita. Käisin isegi bensujaamas kihutamas ja tankisin paagi täis, et saaks siis alustada tünaga. Praegu hetkel on kõik väga hästi. Ma olen optimist, et ma saan auto häälde ja ma leidsin üles suuremad errorid ja probleemid, mis siin olid. Alustame tööga ja siis ma räägin juba täpsemalt, kuidas meil läheb. Sul on Magnus meeldivad üldse Ameerika autoda. Aga, ägedad välja. Ägedad jääd välja. Suured kolakad, jah. Aga sõitnud oled nüüdiga pikalt või? Pikalt ei ole. Nii palju kui kliendi autori vahest proovad, et enam-vähem käib. Aga omand ei ole ühtegi. No vaatame, äkki saab pärast sõita ka proovida, kas töötab. Tegelikult ongi alati hea, kui meie majas sõidavad mitmed inimesed peale seadistamist ja annavad oma hinnangu, kuidas on gaasipedaali tunnetus, kuidas üldse tundub auto ja kas on suju või hea. Ja siin kohal, kui mina istun siin tunde ja tunde tünos, siis minu jaoks on mõned asjad juba normaalsed, aga sellepärast teiste tagasside ongi oluline. Aga alustame tööga ja siis räägime juba täpsemalt.
saab igiseks. Põhimõtteliselt on edukas päev olnud. Mul on kõige suurem number, mida ma näin olen, on 766 hobujõudu ratast ja 980 newtonmeetrit, aga stabiilselt ma olen suutnud jätta selline 750 ja 970 newtonit ratast. Praegu hetkel kirjutan veel peale ja tegelen selliste pisi asjadega, kuidas pööre alla kukub ja kuidas on sõidetavus ja kuna siin on mingisugune eriti kange reis nukvõll, siis tegelikult selline 1000 ja 2000 vahel see sõitmine, noh, see ei ole see, mida ma tahaksin, aga ma ei saa ka mitte midagi teha, sest et kõik näitajad on korras, aga mootoril endal ei meeldi seal käia ja aru saadav ka, kui see võidusõidu nukvõll, siis kes ikka võidu sõidab sellise madala pöördega. Praegu hetkel, ma ei tea, kas te siit näete, kui nad sahiseb siin. No, mul tõmbed suhteliselt ühte auku, natuke temperatuuri erinevusega, kas tõuseb või kukub. Ja nüüd ma sain siis järgmise faili peale hakkan testima, kuidas ta käivitub ja kuidas pööre kukub, et see on nagu ka üks väga tähtis asi. Oli selline ennem selline probleem, et kui panin ta käima, siis pööre jäi sinna 800 ja 400 vahele hüppama ja siis pidid kaasiga püüdma, siis nüüd ma olen saanud nii, et kui panen käima, siis pööre tuleb 1200 peale ja siis vaikselt kukub 1000 peale, sest et sellele autole ei meeldi alla 1000 pöörde käia ja selleks on väga konkreetne põhjus, sest et siia pandud huipu suured piustid ja need ei ava alla 1,1 millisekundi. Ja kuna kütuse rõhkuma alla lasta ei saa, siis peame leppima nii, et see mootor käib 1000 pöördega, siuke 1,1-1,2 millisekundit tühikäigul ja nii ta on siis ilusti stabiilne ka, nii et vaatame, kuidas kruisid on. No nii, ronisin autost välja. Põhimõtteliselt päev korda läinud, nüüd ma lähen tänavale, vaatan, kuidas ta sõidab, toimetab ja käitub mul niisama tavaliikluses ja võtame siis numbrid kokku. Auto tuli 660 hobujõudu, 857 newtonmeetrit ja see number seal umbes oligi väidetavalt Rootsis peale nukkuvõllide vahetust. Ennem nukkuvõllide vahetust oli autol 750 hobujõudu ja 940 newtonmeetrit, ma sain sinna vana graafiku ja nüüd läheb see auto ära 771 ja 991 peaaegu 1000 newtonmeetrit ratast. Võiks olla abiks, rõhku tõsta ei saanud, korjasin selle tuuni ära, tegin ta korda, vaatasin üle, mis on tema probleemid ja suurimaks probleemiks oli see, et miks ta ei töötanud normaalselt, ei käivitanud normaalselt ja tema käisnud sõita oli see, et need pihustid, mis siin peal on, on üks nii suured, et alla 1,1 millisekundi need pihustid ei avane ja siis see eelmine tuuner oli lülitanud välja long ja short trimmid ja oli ilmselt mõistatanud, miks ta siis ei käi, pani segu rikkaks ja jätis selle tuuni nii nagu on. Mina siis ammustasin selle läbi, mitte küll kohe, oleks võinud ju kiiremini, sest et ma raiskasin päris palju aega, et aru saada, millest probleem on. Sain tüügegu pöörde veidi kõrgemaks, segud paika, long trimmi, short trimmi uuesti tagasi aktiivseks, see tähendab seda, et kütuse segu korrigeerib ka juhtaju ja hoiab seal, kus ta peab olema. Ja sellel ajul ei ole nii nagu võidusõidu ajul, et sul on target tabelid ja sul on põhimõtteliselt lambda segu sõltub absoluutselt miljonist asjast ja kuna see konkreetne mootori aju ei ole tehtud ülelaadimise jaoks, vaid see kompressori kit on siia peale pandud, siis seal oli tegemist natuke rohkem,
aga saadame kliendi minema, mina lähen siis kihutan ja annan teile siis tagasi, et kuidas mulle tundub. Sõidame. Mustang. Aga siin oli hea näide, kuidas ma pidin taga sõitma, vahepeal jälle tankima, jälle sõitma. Otsisin mingisugust segusiibri sellist ebaühtlast kohta taga ja lõpuks leidsin üles ja tegin korda, nii et mõnusalt podiseb siin tagumiku all ja auto sai väga hea. Kaheks ma teile sõiduvideo teha ei saanud, sest et see auto heeldab siin kahe käega roolimist ja mul ei olnud kedagi kaasa võtta, kes siis filmiks. Aga see polegi oluline. Neid parkla kihutamisi polegi vaja filmida, nii et olge tublid. Minge meie kodulehele, seerige, likeige, kommenteerige ja kindlasti vaadake siis chiptuningu lehe pealt ka veel palju teie autole jõudu juurde saab ja kui see ei rahulda, siis helistage ja ma ütleme, mis siis tegema peab, et rohkem saada. Tšau!